Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang ayŏng amai adơi, thŭn pham râo anai. Čang brơi kâo čang ĭt asăp, mđung asăp kơ či čang Đêga ala dăp ngư drei ti ala Tây Nguyên dih. Snăn drei ƀuh thŭn anai jing kơ săm hĭn kơ thŭn 2023. Thŭn 2003, tơlơi kơtư̆ juă ngă sat kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu čang mâo đei ôh, ƀiădah krư̆ đăl mâo đei, ƀiădah thŭn anai kơ ƀuh drei ƀuh. Kơtang tĭt, kơ yua dah sơngă kơtang tĭt. Mơ̆ng hrơi kâo ƀuh hrơi 20 mlan 7 thŭn 2023. Msĕ si ñu nao mă Y Duy. Ñu anŭn dôk ti, ñu pia Nhân Hòa, thị trấn Nhân Hòa. Xã Chư Pưh, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai anŭn. Laih lu pô ñu mă. Ñu mă anai krah krah mlam đôč, laih truh kơ hrơi giăm Noel, hrơi 22, 23. Snăn drei ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu lợi dụng ñu pia anŭn. Ênuk anai. Ñu duah tơlơi bi mdjiê anăk Đêga drei. Snăn anăk Đêga drei ƀuh yơh tơlơi anŭn ƀiădah ƀuh, ƀiădah ƀuh thâo săng thâo lu ôh. Snăn či čang. Drei lăng kơ blang lăng thŭn ti anăp anai thŭn 2025, hrơi anai lơ 1 mlan 1 thŭn 2025. Êlâo hĭn kâo čang ăč mơi kơ či čang drei đing thŭng dôk săm nă war. Hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anŭn. Hmei mâo mâo ngăn dŏ ôh brơi kơ ih ôh, ƀiădah hmei mâo kơnơ̆ng asăp, mđung asăp, ăč mơi kơ ih, dôk hlăm săm nă war, brơi Aê Diê răm gang tơ ih, laih wơ̆t kơ pơ̆k sang mơ̆ anak tơ ih, lăm jih jang hmei mâo mâo wơl ôh ih tơ ih. Laih anŭn kơ phung msĕ si Y Krĕč, Y Vô, laih anŭn Y Bum Ƀuôn Yă, laih anŭn Nay Blang, laih anŭn ñu, Nay Y Duy, laih anŭn Y Pŏk Mlô, lu pô mkăn. Dôk săm nă war thŭn pham râo anai. Čang brơi tơ ih mâo tơlơi suaih pral đăp năng. Laih phung dôk tơ Mi msĕ mơh, phung dôk tơ Thái Lan msĕ mơh. Lăm jih jang phung mă bruă, phung čang mâo tơlơi ngê khul jăn. Mâo wơr bĭt ôh phung tơ ih. Ƀiădah tơdah ih tŭ tơlơi kơnăp ñai, tơlơi krư̆ kơđăl. Ƀiădah ih tŭ tơlơi anŭn kơ yua dah ih čang hlăm tơlơi ñu pia. Ih ngê hlăm tơlơi đaŏ, ih ngê hlăm tơlơi hyu hiă, hlăm thŭn pham râo anai. Snăn hmei tơ anai, hmei kăn thâo krăl mơh, hlăm tơlơi hơdip hmei ti anăp anai, ya tơlơi găn truh. Ƀiădah hmei ăt bi mni Aê Diê mơh kơ yua dah tui si ñu čih hlăm Tơlơi Mmuñ Hđăp kdrêč 23 lăn 1 truh lăn 6. Yêhôwa jing găt dăp kâo, kâo mâo kƀah sa mta mnơ̆ng ôh. Snăn mơ̆ng kâo hrơi, hrơi kâo hrơi anŭn truh anai, Aê Diê dôk mbĭt mơh, Aê Diê brơi mơh, anŏ đih pĭt, anŏ đăm đih, anŏ seh wă čăm ƀơ̆ng. Snăn mơh, hmei čang măč mơi kơ phung ƀuôn sang drei. Đăm pơkĕ pơlun ôh, đăm yap mthê mthê ôh, tui si hlăm Yakơ kdrêč 2 lăn 1. Ñu lač đăm yap mthê mthê ôh, jai tơ ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi kơkuh kơang. Lăm jih jang Đêga drei, ala dăp ngư drei, lima tỉnh Tây Nguyên anŭn drei, đăm kăm pham mthê mthê ôh. Laih anŭn ñu čih mơ̆n hlăm hră, hlăm Malaki, kdrêč 6 êlan 10. Djŏ mơ̆ hĕ jih jang drei sama. Snăn jih jang Đêga drei lima tỉnh Tây Nguyên ñu mâo 30 dŭm djuai ana. Drei đăm kăm pham mthê mthê ôh. Snăn tăm brơi kâo nao, ñu pia tŭ drông, thŭn pham râo, mbĭt hăng phung ayŏng adơi Bahnar. Snăn ñu čih hlăm Y-Rôm. Tui si kâo ƀuh. Hlăm Y-Rôm kdrêč 10, êlan 13. Ñu lač hlei pô kơkuh kâo anăn Aê Diê anŭn srăng tlaih. Tơlơi anai djŏ mơh, ƀiădah anŭn mâo mâo djŏ mơh. Sĭt tơlơi djŏ lĕ ƀu djŏ mơh. Ñu lač hlăm êlan 14, hlăm 17, drei ƀuh. Ñu lač arăng ka thâo Aê Diê ôh, si thâo kơkuh kâo. Snăn ñu čih ƀiădah si mnuih dưi iâu wah lač kơ pô diñu amâo đaŏ ôh. Leh anăn si diñu dưi đaŏ kơ pô diñu ka tuôm hmư̆ ôh. Leh anăn si diñu dưi hmư̆ tơdah amâo mâo pô mtô ôh. Snăn ñu čih êlan 17. Snăn tơlơi đaŏ kbiă hriê mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆, leh anăn tơlơi arăng hmư̆ kbiă hriê mơ̆ng tơlơi mtô, tơlơi Krist. Snăn drei dôk ti ala Thái Lan anai. Mâo djŏ ôh lač kâo mâo djŏ pô mtô, kơ djŏ khua pô mtô, bruă tơlơi hưn tơlơi mrâo mrang jăk. Kơ bruă pô mkăn djŏ bruă kâo ôh. Snăn drei ƀuh tui lĕ kâo ƀuh anăn, drei dôk ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih, klei đăo drei mâo. Ƀiădah klei đăo anăn knŏng klei đăo bi mtlaih mngăt, bi kđeh anei amâo mâo ôh klei tơjuă. Msĕ si drei ƀuh mơ̆ng hruê 20 mlan 7 thŭn 2023 dih anăn. Knŭk kna tơjuă ngă sat mă msĕ si Y Duy, ƀing gơñu mă tlĕ. Yuăn bi bắt cóc. Đa 11 mông, đa 12 mông, mă tlĕ. Anei hĭn msĕ mơh drei ƀuh hruê 22, lu ƀuôn sang drei. Knŭk kna ñu kŭp, hlăm ñu pia điện quốc gia yơh. Tơpă điện ƀuôn Khit ñu pia anei ƀuôn ñu kŭp quốc gia ti anôk kŏ ƀuôn dih yơh. Leh ñu mŭt hlăm ƀuôn ñu mă. Ñu dŏ ñu huĭ anei. Anăn ñu lač tơ̆n drei huĭ, ƀiădah ñu huĭ, ih dlăng Facebook ñu. Mâo ñu dưm ñu rup ñu pô, leh kĭn anăn ñu pô, mơdah ñu dưm rup pô mkăn. Snăn phung anei ñu phung dùng thủ đoạn ñu pia. Phung anei ñu huĭ, ñu huĭ kơ Đêga drei, ñu pia bi mguôp jing sa. Snăn drei đăm kah mham thêm thê ôh. Tui si ñu čih hlăm Yakơ kdrêč 2 êlan 1. Đăm yap thêm thê ôh, jai ti ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ klei kơkuh kơang. Drei yap thê ôh. Drei jih jang drei sa anak Đêga drei đôč. Leh anăn drei ƀuh hlăm ñu čih hlăm 13 klei bhiăn ñu lač. Diih amâo yap mkăn hơdră kâo. Pơ hră pơñă klei bhiăn kdrêč 5 êlan 7 si ñu lač. Ñu lač snei ñu lač. Êngao kơ kâo diih amâo mâo dưi kơkuh mpŭ kơ yang mkăn ôh, ƀiădah hlăm hră klei Ơi Adai ñu čih ñu tiê ƀiă anăn diih amâo mâo yang mkăn hơdră kâo ƀiădah. Hlăm klei Yuăn bản dịch ñu klei Yuăn ñu lač. Êngao kơ kâo ih ƀu dưi kơkuh mpŭ kơ yang mkăn ôh. Si ngă drei anei hĭn drei Yuăn anăn yang drei, Yuăn anăn pô mtô drei. Mrô sa drei hăng Aê Diê, mrô dua ñu čiăng lač anăn. Êngao kơ mô̆, êngao kơ anak drei, ƀu mâo pô mkăn ôh dưi thay thế. Yuăn pia. Leh êngao kơ drei, mô̆ drei, êngao kơ drei amâo mâo pô mkăn ôh. Snăn si ngă ñu pia anăn. Yuăn pia hạnh phúc. Anei drei mâo lŏ yang mkăn lŏ, mâo lŏ Yuăn lŏ, mâo phung knŭk kna cộng sản lŏ. Phung knŭk kna cộng sản anăn ñu hriê ti Đắk Lắk anei, ti Buôn Ma Thuột anei, ñu hriê ti tỉnh Tây Nguyên anei tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 10, êlan 10 ñu lač. Phung knĕ ñu hriê čiăng tlĕ leh bi rai. Bơ phung pô mkăn hriê, Aê Diê hriê, ñu čiăng brei ƀuôn sang drei mâo klei êngiê. Snăn Đêga drei, msĕ si bruă Đêga drei dôk ti ala čar Mi, msĕ si bruă Êđuên, ñu čiăng brei mtrŭn hưn dah klei mơ̆ng drei ƀuh phung nao krư̆ kđăl mơ̆ng thŭn 2023 truh kơ anei hĭn. Ƀiădah phung anăn jing đấu tranh Yuăn pia, čiăng mâo klei pă ênô, tăp mđơr. Si ngă mâo klei tăp mđơr ôh. Ih dlăng yơh, hlăm ñu čih hlăm Habakuk, kdrêč 1, êlan 4 ñu čih snei. Tui si kâo ƀuh hlăm Habakuk, kdrêč 1, êlan 4. Ñu čih snei. Arăng amâo uêñ kơ klei bhiăn ôh. Arăng amâo ngă hŏng klei djŏ ôh. Kyuadah phung ƀai wang leh phung kpă ênô. Snăn arăng phat kđi hŏng klei wê. Lu hrăm hră anei. Hlăm klei Yuăn ñu lač tăn, snei hlăm klei Yuăn ñu lač. Vậy nên luật pháp không quyền, sự chính trực không hề tỏ ra, kẻ hung ác vây chung quanh người công bình. Vì cớ đó sự xét đoán ñu đã ra trái ngược. Pơ klei bản dịch mkăn ñu klă hĭn bản dịch mkăn. Msĕ si hlăm hdruôm hră mkăn ñu klă hĭn, hlăm klei Yuăn ñu lač. Drei ƀuh kơ klei tŭ juă ngă sat, drei rất là ngạc nhiên Yuăn pia djŏ ôh. Drei ƀuh leh mơ̆ng đưm đă ră hlâo mơ̆ng thŭn 1975. Anak Đêga Jang Kmar drei dôk ti ñu pia năm tỉnh Tây Nguyên anăn. Klei tŭ juă ngă sat êlâo tinăn leh. Drei ƀuh anei arăng tŭ juă ngă sat čăm ping teng kơnua. Jing anak Đêga drei. Yuăn là chuyện bình thường. Ta đa bình thường. Jing kơnuih kơnuk kơna cộng sản ñu snăn yơh, klei hdĭp ñu snăn yơh. Snăn yơh drei ƀuh phung ayŏng adei drei nao krư̆ kđăl anăn. Đa đa ƀuôn sang drei lač tăn kyua klei ñu ngă soh. Ƀu djŏ ôh kyua gơ̆ čiăng klei pă ênô. Luật pháp không được tôn trọng, ñu pia công lý chẳng được thi hành. Bọn hung ác, ñu pia lần lượt người công chính, ñu pia làm thiên lệch cán cân, ñu pia cán cân công lý, snăn phung mă bruă, mâo kpă ênô, wơ̆t ñu kơ phat kđi msĕ mơh. Snăn ƀuôn sang drei thâo. Ih hdĭp jăk đei, ñu mdjiê mơ̆ ih. Ih ƀu hdĭp ƀu jăk ôh, msĕ si ƀu jăk ôh, ih hdĭp msĕ si ƀu hmư̆ asăp ñu ôh, ñu mdjiê mơ̆ ih. Kơnuk kơna ñu lợi dụng sĭt si boh krĕ ñu jai ñu ih mơ̆ ih ƀăt đôč, ñu čang ih gao ih ƀăt lĕ ñu čang ôh. Snăn ƀuôn sang drei thŭn phang mrâo anai, ñu čang brei drei thâo, lăn ala dap kngư Tây Nguyên drei, lăn anăn lăn drei. Mơ̆ djŏ lăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Hlăm hdruôm hră ñu laĭ ih đăm huĭ ôh. Kơnơ̆ng ñu mdjiê, kơđeh anai mngăt ih mơ̆n ñu mdjiê mdjiê ôh. Snăn, tơdah ih mơ̆ săn asei mlei ôh, kơ bruă Đêga, ih mơ̆ săn asei mlei ôh, kơ lăn ala, kơ djuh ia drei, sa hrơi tơdơi ană kơčô drei, tôm hăng klei knap mñai, ih gao hĭn. Tui si ñu čih hlăm Rôm kơ ƀuh anăn, 8, êlan 18 kơ laĭ nanao. Klei knap mñai rơnŭk anai mđơr ôh klei kơkuh ang hrơi tơdơi. Klei kơkuh ang hrơi tơdơi prŏng snăk. Snăn jih jang ƀuôn sang drei, đăm djăp thêm thê ôh, jai di ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ klei kơkuh ang. Đaŏ wơ̆t ƀu đaŏ ôh, Aê Diê ñu hrih leh. Lăn ala dap kngư Tây Nguyên, tui si ñu čih hlăm Klei Phŭn Dơ̆ng. Kơdrêč 1, êlan 27 anai. Klei Phŭn Dơ̆ng kơdrêč 1 êlan 27. Ñu čih klă leh. Ñu brei mnuih anăn ñu mjing anăn kiă kriê wăl djam Êđen. Snăn mơh Aê Diê mjing ñu pia lăn Tây Nguyên anăn. Msĕ si ñu mčeh anăn. Kyua ñu mjing kơ pioh kơ anak Đê drei, anak Đêga drei pô kiă kriê. Snăn tơ kơ ƀuh, tui si ayŏng adei ƀuh kâo thâo kral ôh, tui si kơ ƀuh snăn. Tui si kơ ƀuh. Kơ ƀuh klă sĭt yơh. Tui si kơ ƀuh, ñu čih êlan 27 anai. Hlăm klei Yuăn ñu laĭ: Vì thế Đức Chúa Trời sáng tạo loài người theo hình ảnh Ngài, dựa theo hình ảnh Đức Chúa Trời, Ngài tạo nên loài người. Ngài sáng tạo người nam và người nữ. Pơ êlan 26 ñu laĭ tui anăn. Đức Chúa Trời phán: Chúng ta hãy tạo nên loài người theo hình ảnh Đức Chúa Trời. Theo hình ảnh chúng ta, giống như chúng ta, để quản trị các loại cá dưới biển, loại chim trên trời cũng như các loại súc vật. Và ñu pia anăn loại đã cả thú và các loại bò sát trên mặt đất. Tức là Aê Diê hrih leh, brei drei kiă kriê drei. Snăn drei ƀu hmư̆ ôh. Asăp ñu pia anăn Mi, asăp Prăng. Snăn yơh Aê Diê pơđăng drei kơ ngă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, drei ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản 50 thŭn êgao leh. Kâo ih mơ̆n ih gah leh, pơ ayŏng adei si ngă ih mơ̆n ih gah leh kah. Kâo mĭn chắc chắn ayŏng adei drei anăn ƀu thâo săng ôh klei anai. Ih huĭ kơ kơnuk kơna bi mdjiê ih. Ƀiădah hlăm Khua Yang Yêsu ñu laĭ, ih đăm hia kâo, ih hia hlăm da arăng tơjuă ngă sat. Có nghĩa là Yuăn laĭ anăn. Phung hđeh anai, tương lai sau này. Kơnuk kơna Cộng sản ñu nao xâm lược Yuăn pia, ñu nao blah čar Tây Nguyên drei dŭm rơtuh êbâo djai, mă ai djai. Kơ tơdah ñu gir sơngă, ñu mơ̆ brei mơ̆ mă lăn Tây Nguyên anăn čang pioh kơ anak kơčô ñu. Brei anak kơčô ñu čĭk bruă ngă ƀơ̆ng. Snăn ñu mơ̆ uêñ ôh klei djai ñu. Tơdah drei uêñ klei djai drei anai, klei jing ai mang ơ ayŏng amai adei. Snăn thŭn phang mrâo anai, ăt mơi kơ jih jang brei, klei mơ̆ sơprăt rơmnang. Kâo mơ̆ tơ